Laboratóriu Nasionál no Unidade Onkolojia menus rekursu umanu no ekipamentu. Komisaun F Parlamentu Nasionál ne'ebé trata asuntu saúde, seguransa sosiál no igualdade jéneru, kinta ne'e hala'o fiskalizasaun ba Ospitál Nasionál, hodi haree problema ne'ebé ospitál ne'e enfrenta durante ne'e. Iha fiskalizasaun ne'e, membru Parlamentu Nasionál observa funsionamentu mákina CT scan, progresu konstrusaun ba ospitál foun pediatria no maternidade, unidade onkolojia, laboratóriu nasionál no koziña Ospitál Nasionál. Iha observasaun ne'e, membru Komisaun F Parlamentu Nasionál rona mós preokupasaun balun husi pesoál saúde sira iha Laboratóriu Nasionál no Unidade Onkolojia, liuliu kona-ba menus rekursu umanu no mós ekipamentus la sufisiente atu fasilita servisu loroloron nian. Husi laboratóriu sira mós haree katak presiza tan ekipamentu, presiza tan reajente, presiza mós karik rekursus umanus balu para atu reforsa. Konsege bá mós sentru onkolojia, ne'ebé sentru ita bele hatete foun iha ospitál, ne'ebé dezde tinan kotuk, opozisaun, ami husi opozisaun mós levanta posibilidade atu kria sentru espesializadu ba onkolojia, no sentru espesializadu ba kardiolojia, tanba haree katak transferénsia barak ba rai-liur relasiona ho moras rua ne'e. Ohin konsege haree be sentru onkolojia ne'ebé foin harii iha 2023, neineik sira konsege hala'o servisu balu ona, ohin tuir informasaun husi doutór sira iha sentru onkolojia konsege komesa ona halo kemoterapia mós balu, maibé sei presiza mós ekipamentu barak tan para atu bele sai efisiente liután. Nune'e mós Prezidente Komisaun F Parlamentu Nasionál, Maria Goru Mali Barreto, esklarese kona-ba mákina tumor marker ne'ebé mak antes ne'e avaria. Komisaun F vizita mós be Laboratóriu Nasionál. I liuliu ami haree ba iha mákina tumor marker ne'ebé maka be ita hotu hatene katak iha fulan hirak liubá nia avaria, maibé mákina ne'e agora be funsiona di'ak ona, i ohin ami bá haree nia, saida, hala'o hela teste ka analiza ba hela be sampel sira ne'ebé maka ohin iha. Iha fali mós iha toksikolojia ninian, haree liu ba mákina ne'ebé mak halo teste ba iha hahán. I no fim, ohin ami vizita iha ne'ebá katak mákina iha toksikolojia ne'e sei halo ninia teste ba iha be hahán ne'e, sei teste de'it ba iha formalin. Ida-ne'e maka realidade akontese, mas ba buat seluk-seluk ne'e sira seidauk halo teste, tanba sei hein hela sira-nia ekipamentus balu ne'ebé maka bele halo kompleta ba iha teste ne'e. Aleinde ne'e, membru Komisaun F Parlamentu Nasionál ne'ebé trata asuntu saúde, seguransa sosiál no igualdade jéneru rekomenda ba Ospitál Nasionál atu hadi'a fallansu sira ne'ebé durante akontese, no rekomenda mós ba governu atu halo investimentu adekuadu ba área sira ne'ebé ho rekursu umanu kualidade no ekipamentu ne'ebé sofistikadu. Santina de Jesus, Tito Silva, GMN.